Leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d am lɛada, mazal ad nkemmel tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ. Tabrat n lxir i ken-id-yusan sɣur Ṛebbi yellan d Baba-tneɣ. Ihi, tabrat i kunwi. Ihi, mazal-aɣ nettkemmil dayem ɣef wayen yeɛnan liman di Sidi Ṛebbi. Imi liman d ayen d-icudden ɣer leslak n kul yiwen. Axaṭer mi ara netbeɛ abrid n leslak, ilaq ad nili d wid yumnen, neɣ mulac ur nezmir ara ad netbeɛ abrid n leslak i aɣ-d-ifka Baba Ṛebbi. Ɣef wakka, i wakken ad nẓer lecɣal amek i llan di tidet, ad nelli taktabt, aql-aɣ daymen deg Iɛebṛaniyen, deg ixef wis 11. Ihi ad nelli taktabt deg ixef wis 11, taṣeddart 29, abrid-a. Ihi yura wakka, yenna d liman, dayem d liman. I s-izegren di tlemmast n lebḥer, d liman i s-izegren di tlemmast n lebḥer, lqum n Sidi Ṛebbi, yeɛni i yeɛna di tlemmast n lebḥer, yenna zegren ɣef ḍar ikkawen. Makken lqewwat n ugellid Ferɛun ddan-d deffir-sen, tebɛen-ten akken ad zegren yid-sen. Meɛna, akken ma llant lqewwat n Ferɛun, ɣerqen merra di lebḥer. Yeɛni, ur zgiren ara. Nwala dagi lqum n Sidi Ṛebbi yexdem lecɣal-is akken ilaq lḥal, Nnbi Musa, imi t-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, yuɣ awal-is, yessufeɣ-d lqum-agi n Sidi Ṛebbi seddaw uzaglu n Ferɛun. Ihi tura imi d-ffɣen syenna, mazal ur yeshil ara lḥal. Nnbi Musa yexdem lecɣal akken ilaq. Ayen i s-yenna akk Sidi Ṛebbi ad t-ixdem, ixdem-it i leslak. I leslak n lqum-agi n Sidi Ṛebbi. Akken ula d nekni, Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d, d ayen i yettmettil Nnbi Musa, d ttebcira-ines i yeḍran, teḍra di Ssid-nneɣ Lmasiḥ. Meɛna mazal lecɣal nniḍen mi ad neffeɣ seddaw uzaglu n ddnub, mazal leḥwayeǧ nniḍen i yerǧan. Axaṭer xas neffeɣ-d seddaw uzaglu n ddnub, neffeɣ-d, nekcem di leslak, meɛna ur ntettu ara belli aql-aɣ di ddunit i nella. Di ddunit mazal ur neffiɣ ara. Dagi d acu umi d-nesla yura deg wawal n Ṛebbi? Yenna lqum-agi n Sidi Ṛebbi ffɣen-d. Dayen. Ffɣen-d seddaw uzaglu n Ferɛun, asfel yettunefk, nneɣlen idammen, izimer i sen-yenna Sidi Ṛebbi ad tezlum. Ad tezlum d winna umi qqaren tafaska, nehḍer-d fell-as nnubat iɛeddan. Meɛna mazal lecɣal nniḍen. D acu i d-nenna? Sidi Ṛebbi ixdem lecɣal-is am wakken ilaq lḥal. Yelli-yasen lebḥer, zegren ɣef lebḥer, ɣef ḍar yekkawen. Meɛna lqewwat ugellid Ferɛun iruḥ yedda deffir-sen, itbeɛ-iten. Itbeɛ-iten i wakken ad ten-id-yerr. Ad ten-id-yerr ad d-uɣalen alamma d anda akken i llan zik, d aklan, yeḥkem fell-asen ddnub i dayem. D wagi i d lebɣi n ṛṛuḥ amcum n ddunit. Kunwi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, asmi ad d-teffɣem akka, mi ara teddum d Lmasiḥ, teffɣem-d yid-s, ur s-qqaret ara dayen, ma yella ur treṣṣam ara allen-nwen dayem di Ssid-nneɣ Lmasiḥ, win akken i wen-d-iṭṭfen afus. D acu i d-nesla di ttebcira-agi n Nnbi Musa? Belli agellid Ferɛun yetbeɛ-iten-id, yedda-d deffir-sen. Ula d kunwi, ṛṛuḥ amcum n ddunit ad yeddu deffir-wen, ad yeddu deffir-wen, anɛam, ad yeɛreḍ i wakken ad ken-yerr alamma d ansa akken i d-tekkam. Yeɛni ad d-temmagrem uguren. Ad d-temmagrem uguren, aṭas ara s-yinin, aṭas i yettfekkiren akka. Ad s-yini deg wasmi i umneɣ s Lmasiḥ, ddiɣ d Lmasiḥ, mmugreɣ-d lemḥayen timeqqranin, mmugreɣ-d uguren. Axaṭer ilaq ad yefhem bnadem belli yekcem deg imenɣi. Yekcem deg imenɣi netta d ṛṛuḥ amcum n ddunit, axaṭer ur yefriḥ ara. Meɛna deg imenɣi-agi anwa i irebḥen? I irebḥen d nekni, mačči s tezmert-nneɣ. Nekni yeddan d Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mačči s tezmert-nneɣ i nerbeḥ, meɛna s tezmert-is netta. Twalaḍ? Ma teffɣem di lqewwat-agi n ddnub n ddunit, teddam d ugellid-nwen, Lmasiḥ Sidna Ɛisa. D acu i izemren ad ken-id-iqerreɛ akken ur tettɛeddayem ara? D lebḥer? Ulac d acu i yuɛren am lebḥer. Ihi lebḥer ad t-yelli zdat-wen. Lqum n Sidi Ṛebbi, Nekni ass-agi aql-aɣ d dderya n Sidi Ṛebbi, d lqum-is, d arraw-is, ayen tebɣiḍ ad t-id-nini d ayen iṣeḥḥan. Lebḥer ad t-yelli zdat-neɣ. Ulac d acu ara ɣ-igezmen abrid. Meɛna lqewwat ugellid Ferɛun mazal yettabaɛ, mazal ad ttabaɛen deg-neɣ ass-a di ddunit. Xas akken i nerbeḥ deg imenɣi, meɛna mazal ad yettabaɛ deg-neɣ, ad yeɛreḍ akken ad aɣ-yerr alamma d anda akken i d-neffeɣ asmi i nella d aklan. Meɛna d acu i d-nesla yenna? Yenna lqewwat ugellid Ferɛun tebɛen-d lqum-agi n Sidi Ṛebbi, walan-ten akka s wallen-nsen, walan lberhan d ameqqran, mi akken i asen-yelli Sidi Ṛebbi lebḥer zegren ɣef uḍar yekkawen. Agellid Ferɛun iwala netta s lqewwat-is, ini d-itbeɛ iwala. Acu yexdem? Iruḥ ula d netta s lqewwat-is ad yeddu deffir-sen. Iǧɛel ad izger ula d netta lebḥer ɣef uḍar yekkawen. Ihi yekcem s daxel lebḥer. Meɛna netta acu yeḍran yid-s? Sidi Ṛebbi iluɛa-d Nnbi Musa, yenna-yas: "Rfed afus-ik ɣer igenwan." Nnbi Musa yerfed afus-is ɣer igenwan, aman ɛummen-d ɣef umkan-nni, ɣef ubrid-nni, kulci yeɣleq. Lqewwat ugellid Ferɛun akken ma llan ɣerqen di tlemmast n lebḥer. Twalaḍ? Acuɣer? Nnbi Musa s lamer n Sidi Ṛebbi i yezger lebḥer ɣef uḍar yekkawen. Meɛna agellid Ferɛun mačči s lamer n Sidi Ṛebbi. Netta s lamer-is netta, netta s tezmert-is netta. Iǧɛel ula d netta ad yezger ad iɛeddi. Dagi d tebcira tameqqrant n leḥbab-nneɣ ɛzizen i aɣ-d-yettunefken di lqum-agi n Sidi Ṛebbi izegren lebḥer. Di lqum-agi n Sidi Ṛebbi i f-id-yedda deffir-sen ugellid Ferɛun akken ad ten-iṭṭef. Ula d kunwi tzemrem ad tilim di lḥala am ta. Ad twalim agellid Ferɛun ileḥḥu-d deffir-wen. Lqum-agi n Sidi Ṛebbi mi walan agellid Ferɛun ileḥḥu-d deffir-sen, yeffeɣ-iten leɛqel. Ttsuɣun, ttɛeggiḍen. Nnbi Musa yenna-yasen: "Ur ttagadet, ur ttagadet, axaṭer walan zdat-sen d lebḥer i yellan, deffir-sen d aɛdaw i d-iteddun." Ugaden, ikcem-iten lxuf, amek ara ɛeddin di tlemmast n lebḥer? Ur ẓrin ara akka belli Sidi Ṛebbi d bab n tezmert, yezmer ad yelli abrid di lebḥer. Nekni neqqar lemtel-agi s Leqbayel, neqqar tullya-agi n ubrid di lebḥer, neǧɛel di cci neɣ d idrimen, neqqar win yesɛan idrimen aṭas, ad as-llin abrid di lebḥer. Neɣ ɛad neqqar di lebḥur. D ṣṣeḥ, ma tesɛiḍ cci d idrimen aṭas, ad k-llin abrid di lebḥer, meɛna ad k-ssiwḍen alamma d ttnaṣfa, talemmast, imir ad k-ǧǧen dinna ad tṣubbeḍ ɣer lqaɛ, ad tɣerqeḍ. Acḥal n wid iɣerqen akka am ugellid Ferɛun. Twalaḍ? Win itellin abrid di lebḥer d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Tazmert n Sidi Ṛebbi d lqewwa-ines. Axaṭer d netta i yettunefken d asfel i leslak. D lmut iɣleb-itt. Acu-t nniḍen i tǧeɛleḍ ur as-yezmir ara. Meɛna d ttebcira ad nefhem dagi, di lqum-agi i d-izegren di lebḥer ɣef uḍar yekkawen, tella ttebcira i nekni ass-a. Yezmer lḥal di ddunit, aql-aɣ mazal di ddunit, am akka d-nniɣ, ad twaliḍ belli zdat-k d lebḥer. Ad twaliḍ ɣer deffir-k yetbeɛ-ik-id weɛdaw. Meɛna ḥader ad k-iffeɣ leɛqel. Ḥader ad k-iffeɣ leɛqel, axaṭer leslak ad k-id-yas sɣur Sidi Ṛebbi. Di lemtel, ad iwali bnadem yesɛa yiwet n ṭṭlaba ur yezmir ara ad tt-ifru. Neɣ yesɛa leḥwayeǧ ara ixelleṣ ur yezmir ara ad tent-ixelleṣ. Ad iwali acu ara s-d-iban, ad s-d-iban zdat-s d lebḥer, ɣer deffir-s itbeɛ-it-id weɛdaw. Neɣ yugad laẓ, ayen yebɣu yagad-it, meɛna ur ttagad ara. Rfed allen-ik ɣer igenni. Am urgaz am tmeṭṭut, kra n wid yumnen s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, netta i d agellid, agellid ameqqran. D netta i iḥekmen di lebḥer, yeḥkem di lebḥur, yeḥkem di ddunit am wakken tella. D lebɣi-s merra i iḍerrun. Wala wagi inelmaden n Lmasiḥ. Tagi d lɛali-tt. Inelmaden n Lmasiḥ d iṣeggaden n lḥut, leḥḥun dayem di lebḥer. Ihi ssnen lebḥer am wakken ilaq lḥal, ssnen-t am wakken am ubrid-agi ukerrus i fi nleḥḥu, ssnen-t. Ihi yiwen wass rekben nutni d Lmasiḥ di teflukt, i wakken ad zegren akkin. ata yekker-d waḍu. Kkrent-d lmujat qellɛent. Lmujat iqellɛen. Lmujat ttɛemmirent-d aman ar daxel n teflukt-nsen. Bdan ttberriḥen. Sidna Ɛisa yella yid-sen, netta isenned, yettekka, yeṭṭes, yesteɛfa. Deg mi tenneqlab lḥala s lmujat n lebḥer, netta yesteɛfa. Acuɣer? Axaṭer netta ɣur-s mačči d ayen yessagaden. Netta ɣur-s yesɛa lehna, yesɛa talwit. Ssekren-t, nnan-as: "A Sidi, amek? Aql-aɣ lebḥer ad aɣ-issebleɛ, keččini mazal ur k-tuqiɛ ara lmeɛna?" Netta yid-sen i yella, meɛna nutni akken ugaden. Ad tagadem kunwi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, lebḥer n ddunit? Yezmer ass-agi ad twalim lebḥer yeḥcer s lmujat, ha? Meɛna, ẓret akka, Lmasiḥ Sidna Ɛisa yella yid-wen. Twalaḍ? Lmasiḥ imi yekker-d, ini-as: "Anda yella liman-nwen? Mačči tettɛeggiḍem, mačči tugadem. Anda yella liman-nwen?" Xas akken yella yid-sen, nutni ugaden. Yezmer ad aɣ-d-yini awal-agi i nekni. Mi ara teḥreṣ ddunit, d ajerreb ay aɣ-tettjerrib. Twalaḍ? Ihi ma neɣli deg ujerreb, yella win i aɣ-iselken deg wakka. D Lmasiḥ Sidna Ɛisa, ad neḥṣu akka, ad yili deg wul-nneɣ, di leɛqel-nneɣ, di lbal-nneɣ, belli yid-neɣ ay yella. Yekker-d imir Lmasiḥ, ibedd ɣef teflukt-nsen. Iwehha s ufus-is i lebḥer, lebḥer iṭṭes, yuɣal iqɛed am zzit. Imir uɣalen wehmen. Nnan: "Acu-t wergaz-agi? Acu-t wergaz-agi iḥekmen ula deg waman n lebḥer? Iḥkem ula deg waḍu n lebḥer?" Yeɛni Lmasiḥ Sidna Ɛisa yessken-d lberhan-is i yinelmaden-is, nekni ass-a d inelmaden-is. Ma ad nini inelmaden, d igad ittabaɛen Ssid-nsen, isɣaray-iten, sellen awal-is. Nekni ass-a aql-aɣ seg-sen ay nella. Lmasiḥ Sidna Ɛisa d netta ay d lḥakem ɣef wayen i ak-yehwan. Ḥṣut akka belli yella daymen yid-neɣ. Mi ara ɣ-d-yetbeɛ ugellid Ferɛun, yekka-d deffir-nneɣ, ur nettagad ara. Ass-agi ddunit tezmer ad ɣ-tessexleɛ, tezmer ad ɣ-tessiged. S leɛtab-is, s leqraḥ-is, s lexṣaṣ ula s lexṣaṣ. Twalaḍ? Ur ttagad ara. Kulci yesɛa lewqat n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi netta yettwali-d. Twalaḍ? Yefka-d amsellek Sidna Ɛisa, d netta ara ɣ-izegren di lebḥer n ddunit, ur nettagad ara. Twalaḍ, ddunit tecba lebḥer iseblaɛen aṭas deg yemdanen, igad ur numin ara, igad iẓeddmen kan ɣer zdat, ǧeɛlen zemren, ǧeɛlen sɛan lqewwa, ǧeɛlen sɛan timusniwin, ǧeɛlen sɛan igad, sɛan irgazen, sɛan tussna, d wayen akk ad ten-iselken. Meɛna, acu i d-nesla ɣef ugellid Ferɛun? Acu i t-ixuṣṣen? Yesɛa kullec. Yesɛa lqewwa tameqqrant ur tt-yesɛi ḥedd. Yesɛa tazmert d lqewwa d leɛsaker, d ayen i k-yehwan. Meɛna, asmi i yetbeɛ lqum n Sidi Ṛebbi iwakken ad ten-yeṭṭef. Ad ten-id-yeṭṭef, ad ten-yerr alamma d ansi d-kkan. Yetbeɛ-iten, yekcem di lebḥer. Axaṭer iwala-ten kecmen di lebḥer, selken. Aṭas i yeḍru akka. Ṛṛuḥ amcum n ddunit ad yeɛreḍ iwakken ad ken-id-yetbeɛ. Twalaḍ? Ama s lehlakat, ama s leɛtab, ama s lqella, meɛna ur ttagadet acemma. Nedhet s yisem n Sidna Ɛisa. Akken d-izger lqum-is i lebḥer ɣef uḍar yekkawen, akkenni ula d kunwi ara wen-yelli abrid di lebḥer. Yeɛni, ayen akken ara tagadem, ad s-tinim wagi d lmuḥal, ur nezmir ara ad neslek, aql-aɣ neɣli di tfexxet. Aṭas akka i iwexxren ɣer deffir, rgagin, uɣalen ffɣen seg ubrid n Lmasiḥ. D acu i ten-ixuṣṣen? Ixuṣṣ-iten liman. Nnbi Musa, deg-s i d-tusa ttebcira. Yenna lqum n Sidi Ṛebbi, yenna s liman iǧehden. Iḍeqqren aḍar-nsen ɣer lebḥer. Kecmen lebḥer ɣef uḍar, lebḥer yerwel zdat-sen. Lebḥer yelli ubrid zdat-sen. Yura deg wawal n Ṛebbi, yenna lmujat, lmujat n waman n lebḥer akka i bedden am leṣwar, ɣef yidis ayeffus, ɣef yidis azelmaḍ, iwakken nutni ad lḥun, lḥan ɣef uḍar yekkawen. Meɛna aɛdaw i ten-itebɛen, ur yezmir ara ad ten-ilaḥeq. Twalaḍ? Ur yezmir ara ad ten-ilaḥeq, ur yezmir ara ad ten-id-iṭṭef, Axaṭer d agellid ameqqran i ten-izegren netta s ufus-ines. Ihi ur ttagadet ara ddunit, ur ttagadet ara ddunit. Ma twalim Ferɛun yekka-d deffir-wen, yeɛni lmuṣibat n ddunit, d lemḥan n ddunit, d lmujat yessagaden, ur ttagadet ara. Ur ttagadet ara. Axaṭer ad tɛeddim, ad tselkem, ma di lebḥer ad awen-yili abrid. Ulac taluft iwumi ur yezmir ara Ssid-nneɣ Lmasiḥ. S wakka i d-tettunefk ttebcira, i wakken ad nesɛu lehna. Wagi imasiḥiyen igad yellan d dderya n Sidi Ṛebbi wehmen deg-sen at ddunit. Ad ten-walin kul lmeḥna tella ɣur-sen, meɛna nutni yeḍsa wudem-nsen, yennecraḥ. Ansi i d-ikka waya? Ansi i d-ikka waya? Ikka-d di liman ay sɛan deg ugellid ameqqran. Axaṭer ẓran ulac d acu umi ur yezmir ara. Ulac taluft i umi ur yezmir ara ad tt-yefru di ddunit-a. Ihi ula d kenwi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ass-a teslam awal-is, ihi d netta kan ara tetbeɛem, fell-as kan ara tetteklem, lxuf fell-awen ulac, aɛdaw ur awen-yezmir ara. Ihi mazal ad nkemmel di lamer-agi, di lebɣi n Sidi Ṛebbi, di nnuba tayeḍ. I sya ar yimir ad awen-iniɣ, qqimet di talwit n Ssid-nneɣ Lmasiḥ. Amin.